Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, damage assessment sa mga pagrurugaring kan lokal na gobyerno kang Naga matapos ang makusog na linog, isinugo ni Mayor Nelson Legacion. Dahil pagkakabalik kang Naga sa Gawad Kalasag asin Anti-Drug Abuse Council Awards, pag-uurulayan. Ika-17 taon na anibersaryo kan makusog na bagyong Riming na nagdistroso sa Kabikulan, giniromdom sa Albay. Drug den subuot sa Barangay Mabolo, Siyudad kang Naga, sinakyada kang PDEA, tulong suspect, arestado. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Matapos mamatean an makusog na linog kasabagong amay na pagkaaga, tulos man isinugo ni Mayor Nelson Legacion ang pag-aram kung igwaining iwinalat na danyos. Uya ang sakuyang report. Alas 3:19 nin amay na pagkaaga kasubago kan makamati nin paglinog ang nagkaperang banwaan sa Camarines Sur, syudad ni Naga asin haraning mga probinsya. Sa impormasyon hali sa FIVOX, magnitude 4.5 ang nasabing linog, asin intensity 4 sa syudad ni Naga asin Pili, Camarines Sur, mantang intensity 3 sa Pasakaw, Camarines Sur. Susug kinaga City Administrator Elmer Baldemoro, tulos isinugo ni Mayor Nelson Legacion ang pag-aram kung igwang na damage sa mga istruktura kan lokal na gobyerno. Sa ngunyan po, pigpapacheck kang sa toyang alkalde, si mga pasilidad, si kang gobyerno, pati itong ibang istruktura, kung may nagkausang damage po, kang nakaaging paglinog, kang kasubagong maagahon. And at the same time, nagpost na po bagang sa toyang alkalde na pag may mga araw kining emerhensya, may mga numerong pwedeng apudan, para po makapag-assiste ang lokal na gobyerno kang Naga. Pero so far po, kumbaga makusog si linog, alagad mayo man po ning gayong danyo sa Satoya digdi sa Naga. Liwat man nagpagirumdum ang lokal na gobyerno kan Naga City Communication Center Emergency Hotlines na pwedeng apudan en kaso may mga emerhensya. Kan nakalihis na mga taon, nakamati ang syudad ni Naga nin earthquake swarm na nagdaranin kadikit na danyo sa mismong City Hall building kaini. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, sa report na iniluwas kan City Disaster Risk Reduction and Management Office kang Naga na pinamamayuhan ni Mr. Ernesto El Camil, magnitude 4.9 na linog subuot ang namatean sa Naga asin Camarines Sur. Alagad mayo man danyos na nairehistro asin mayo man nakulugan o iba pang insidente ang nairehistro na may koneksyon sa nangyaring linog. Padagos sa mga bareta. Sa Banwaan in Pili, Camarines Sur, kinumpirmar ni Acting Municipal Information Officer Russell Marpuri na pinagahalat lang kan Disaster Risk Reduction and Management Office ang report hali sa mga barangay officials kung igwang naging danyos ang linog na namatean kasubagong amay na pagkaaga. Waiting po ang MDR po sa mga report po sa mga 26 na barangay Kampili po. Sa iba pang bareta, kinumpirmar kan Office of the Civil Defense Bicol na mayo man na-receiving damage report ang Regional Operations Center kanasabing opisina matapos na mamatean kasubagong amay na pagkaaga ang 4.9 magnitude na linog sa Camarines Sur, Naga City asin Caramoran, Catanduanes. Sa iba pang bareta, lokal na gobyerno kang Naga maorulay para aramon ang rason kung taano tada ikabali ang syudad sa mga natauan award sa Gawad Kalasag asin Anti-Drug Abuse Council. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kung award man sana ang pag-uulayan, daidig dinahuri ang lokal na gobyerno kang Naga. Alagad sa 2022 Anti-Drug Abuse Council Performance Audit National Awardee, sulamente ang Anti-Drug Abuse Council kang banwaan ng presentasyon asin magaraw Camarines Sur ang narikonosir kang DILG. Huli ka ini, pag-uulayan subot ka mga opisyal kang syudad kung ano ang nangyari. Ayo po, kaya nga ni po may assessment naman nagigibuhon po ang sa toyang lokal na gobyerno. Para po i-assess anong nangyari dahil kita nakabali sa Kalasag Award na kumbaga po saro man yan sa requirement para makamtanta itong seal of good local governance.
And sa pag-urulay po sa Lunes, i-review si mga criteria and hilingon po kung taano day kita nakakabali din. Maging ang Gawad Kalasag Seal for Local DRRM Council and Offices day manakuha kan lokal na gobyerno kang naga. Inisubuot ang magiging sentro kan gigibuhon na assessment kang lokal na gobyerno kang naga. Idinagdag pa ni City Administrator Elmer Baldimoro ang nasabing award ang sangkap para makuha kang LGU Naga ang Seal of Local Governance na haloy naman pinagmamaot kan syudad. Hindi po, daming gayo po na nakuha itong sa ADAC. Alagad, kabali man po yan sa kabali man ang ADAC duman sa criteria for SGLG. So, i-check mi po si naging resulta kaiyan dahil mayo man pong pabiso pa sa satuya. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalikan news break, drug den sa barangay Mabolo, sinakyada subuot kan mga taga-PIDEA, tulong sospek arestado. Iyan na sinibapang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga news break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goes for the family. Unlimited cares so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.
Sa pagpapadagos kan mga bareta, sarong banal na misa ang pinagibo sa Barangay Padang sa siyudad ni Legazpi as in candlelighting sa Padang Memorial Cross bilang pagirumdum sa pagtama kan makusog na bagyong Reming sa Kabikolan may 17 taon na ang nakakalihis. Urog na duman sa Albay kung saan ginatos na persona ang binawian in buhay asin na destrosong propiedad. Kabali man sa nakisumaro sa pagirumdum ka nasabing trahedya, iyo si Congressman Elizalde Cocan Ako Bicol Party List na nagtauman in ayuda sa mga partidaryos kan mga binawian in buhay na nag-atindir man sa nasabing programa. Padagos pa sa mga bareta, ang Barangay Sabang Siyudad ning Naga ang ika-6 na barangay na pinagibuhan ngunyan kan libreng medical services sa paagi kan lokal na gobyerno kan Siyudad ning Naga asin Ako Bicol Party List. Naghapit man si Mayor Nelson Ligacion sa Vinyo kan Medical Mission asin nagtaonin pasasalamat sa Ako Bicol Party List sa tabang na pinagtatao sa lokal na gobyerno kang Naga. An sa tuya pong medical mission, bako lang po ngunya na aldaw. O yaon na po an sa tuyang ama kan barangay. Palakpakan ta po, Cap Cyrus Caballero. Ay di pala mapalakpak. Naga na! Sa police report, 0.5 grams nin subuot illegal na droga na nagkakantidad 3,400 pesos ang nabakal kan mga operatiba kan PIDEA Camarines Sur sa tulong sospek na sinda Lolita Aileen asin Higino kan Barangay Mabolo asin Barangay Concepcion Pequeña, Siyudad ni Naga. Asin nakakumpiskar pa sa mga ini nin subuot 10 grams nin shabu na nagkakantidad 68,000 pesos asin saro pang plastic sa nin subuot illegal na droga na nagkakantidad 3,400 pesos. Ang saro sa mga sospek na si Higino ang may inaatubang na kasong frustrated parricide. Kinokonsiderar man na drug den kan PIDEA Camarines Sur ang lugar na pinagpupwestuhan kan mga sospek. Sa iba pang bareta, nagpasalamat si City Administrator Elmer Baldemoro sa naging aktibong partisipasyon kan mga kaakian sa Siyudad ning Naga sa mga aktibidad kang Children's Month. Katuwang man subuot sa pagtulod kan mga programa sa mga kaakian iyo ang Naga City Children's Federation asin mga Barangay Children Organization. Ayo po, natapos na po si celebration kang Children's Month and nanotaran po si aktibo ngunyan partisipasyon ka mga aki dahil kumbaga po press pa lang itong nangyaring SK election na nahiling man ka mga kakian itong ginibong participation kang mga jóvenes. So nagserbi po itong inspiration sa inda. And ini pong mga kakian ngunyan sa paagi kang Naga City Children's Federation and mga Barangay Children Organization sa Lambang Barangay. Iyon na po yun itong maserbing training ground para sa mga gustong maging mga SK official sa mga maabot na panahon. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.